Hai teman-teman, selamat berjumpa kembali dengan Mami Incas Dayak. Sekarang Mami Incas Dayak lagi mau makan ikan panggang, ikan kakap panggang ya guys ya. Nih ya. Sebenarnya ikannya tuh gede banget guys. Cuman Mami ambil separuh aja untuk dimakan ya guys ya. Di sini ada goreng terong juga. Oke, sebelum makan Mami Incas Dayak berdoa dulu. Tuhan Yesus, terima kasih atas semua berkat. Berkati makanan yang dalam kekuatan baru kita. Amin. Oke, sebelum makan kita minum dulu. Segar. Di sini ada lalapan genjer juga. Kita kasih sambal kecapnya dulu ya guys. Tuh. Ini ada sambal campur dengan jeruk nipis, sambal pawang guys. Ya, kita buat seperti ini ya guys ya. Mantap banget ini. Tuh. Oke, mari makan. uh hmm. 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 Pakai genjer. Mantap. Hmm. Hmm. Luar biasa enak. Ini ikan kakapnya baru dapat dijaring, langsung dipanggang, jadi dagingnya itu manis banget, mantap banget. Hmm. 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 Wah, mantap. Hmm. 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 Oh, ikan kakapnya mantap.
Mantap. Enak banget. Oke teman-teman, ikan kakap bakarnya sudah habis. Rasanya luar biasa enak, dagingnya manis, lembut ya teman-teman, karena masih segar waktu diambil langsung diambil di jaring langsung dipanggang ya guys ya. Wow, rasa luar biasa pokoknya. Mantap sekali. Terima kasih sudah menonton dan mendukung channel Nyitas Dayak. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe ya teman-teman. Sampai jumpa di video Nyitas Dayak selanjutnya.